Buenas noches, este video es para mostrarles cómo pueden mejorar el audio de sus grabaciones. Yo uso Camtasia para grabar mis videos tutoriales y otros videos. Y generalmente el sonido sale así, fíjense. No, este es el corregido. Así es como sale, todo ruidoso. No siempre todo ruidoso y con mucho sonido, interferencia. A veces no, es por el tipo de micrófono que tengo y la conexión con la PC. El micrófono no es para PC, así que puse unos adaptadores y a veces los videos resultan con interferencia. Y bueno, cuando terminas el video recién te das cuenta que está tan mal, ¿no? Y necesitarías volver a hacerlo, en este caso. Pero les voy a mostrar cómo pueden mejorar su calidad. Voy a exportar el video. Esto voy a borrar. Así es como queda. Espera, vamos a bloquear eso. Fíjense, el mismo video, esa calidad vamos a tener. ¿Qué quieres? Ok, voy a borrar esto de aquí. Este es el original, voy a exportar. Lo exporto solo como audio. Project 222, lo salvo. Ahora voy a usar Adobe Audition. Aquí voy a importar mi archivo, aquí está. Fíjense, es el mismo. Fíjense que en Audition puedo ver los dos canales, left, right. Tal vez por el tipo de conexión que tengo con la PC, el derecho funciona muy mal. Fíjense, parece todo ruido. Voy a cancelar el izquierdo. Es casi todo ruido, ¿no? Y voy a cancelar el derecho. Veamos cómo está el izquierdo. Está muy bien el izquierdo. Entonces lo que voy a hacer es eliminar el derecho. Entonces voy a bloquear el izquierdo y el derecho. Con control A, seleccionar todo. Y delete. Se borra. ¿Vieron? Ahora deshabilito derecho. Left, solo está habilitado el izquierdo. Selecciono todo. Control C. Deshabilito izquierdo. Habilito derecho. Primero selecciono todo y control B. Ahora voy a habilitar ambos. Lo toco. Todavía hay un poco de ruido. Si hacemos un zoom, fíjense, aquí hay unos pequeños que hacen ruido. Eso lo vamos a solucionar con Effects, Noise Reduction. Lo que tienen que hacer es primero seleccionar la zona de ruido para tener un ejemplo de lo que tiene que reducir. Lo capturo. Aquí pueden aumentar la reducción, pero esto funciona bastante bien. Una vez que he capturado, selecciono todo el video y lo aplico. Ahora lo está reduciendo. Fíjense, estos pequeños todos desaparecen en todo el video, en todo el archivo de sonido. Fíjense, está mucho más claro. Ya luego voy y Save As 22 Best le pongo. Está grabando. Vuelvo a Camtasia, Media. Aquí estaba un archivo, pero voy a importar el otro. ¿Dónde está? Best. Open. Y lo voy a pegar aquí. Ahora voy a tocar primero el original. Feísimo, no se entiende nada. Ahora el editado. Excelente, eso funciona. Adicionalmente también pueden incrementar el volumen, eso se hace, van a efectos, Amplitude and Compression, Amplify, y aquí pueden jugar con esto para amplificar. 5 generalmente yo uso, pero ustedes pueden ir jugando y viendo lo que les gusta, ¿no? Por ejemplo, Apply, fíjense,
Y las ondas, fíjense que se han amplificado. Lo que recomiendan es que las ondas no se salgan de la visualización, pero pueden ver cómo se ha incrementado, ¿no?, el volumen, y pueden ir viendo el nivel que a ustedes les parezca adecuado. Bueno, así pueden mejorar el sonido de sus videos. Gracias.